Ebbene, qui alquanto mante a capo dolebat, nunc. Bene me abbio. Me dormi Passi. visti? Vederi snooper surexiste. Nu per surexiste, non nu per sed. Nuperrime. Non, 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 non. Se tamen, come le dicam, fruttase, nesio come le dicitur, spectes. Qui d'estanglish, quando... Non sed, nescio come le dicam latine, sententia. Ah, sentenzia messa vocab... Fortasse non converte, se sentenzia proprio lingue anglice, fortasse. Sed non ex lingua anglica converto, sententiam sed. Sed amen. Fortasse serius hodie surexiquam adistiebus, hoc modo dicam. Bene. Bene, Guido. Iantaculum sum sisti. De quid censes? Censio te pauca, non multa come disse. I devo sostenere se per Per Paolo per Falca. pauca. Bene, Guido, ego, stati incipiamo sut posse si voluris brevissimum tempo rispatium ab ebi sante scholam Ah, niente. cum toma ut magnam cibi comiam vores Non, devores. se tamen es mea culpa quod egetiam comedere possem si maturia surgerem fortasse. Neque. Ah, mi devi selecte monere, ad monere, cato d'ortivi. Qui de lingua latina, perficiemus odie. Ita. Ide perficiamus. Tugauc. E qui de... Et fortasse tibi etiam epistula electronica versibus quid inspiciebam exponto in quos Epistula ipsi tuvi sexponto. e semper dicit aliquid sic ut hanc tibi nasso tuus miti rufine salutem et semper dicit sive Salve Peter, salutem Ita. Dicere. sive Salvere iubere. pulcre dicite. Quidergo. De parafrasi nunc, non de versibus scriptis. Ita, sed... Neque de epistula Ita. versibus scribendo. Ita. Paraphrasis scriptum versibus soliti, versibus solutis, atque nunque Scripta. ideor fantasma, propter ducem alius computatris. Se, bene, ergo tibi legami quod scripsi quod... Ita. Quod haud multum est. Bene, Sed tamen... vediamus. Odiamus. Tamen aliquid est. Bene. Quis... Prima pars non tam clara fuit sed ein... In Sed quos... uius carmini sanum praeticarmi, sed de quo carmini nunquo loquari, loqueris. Bene, nunca... De decimo secondo o decimo quarto? No, tanto mi Quis interrogo. credo Non mi decimo interrogo. secundo. Ita. Andiamo a leggere la prima partem. Non sed prima partem quam scripsi paraphrasi si es ai pars non fuit tam Ah? clara. Bene. Incipit aversu nescio se quis teterit per longum tempus sive citero in eniam. Tempore qui longos teterit male curret et inter. Abicesimo quinto, bene. Ida. Ergo, quis teterit per longum tempus, non bene curret, et inter missos, e quos ultimus... Ecus, melius, ecus qui, allora qui non mente leggere, ego qui stetit longo tempore. Ah, bene. Ecus qui stetit longo tempore, male currit, et inter ultimo sibit. Ah, ecus... Subiectum est ecus, qui tempore longo stetit, male currit, et inter missos carcedibus ultimo sibit. Missus carceribus, non è? E carcedibus significat. Bene.
Bene, in tenerem carium verditur et rimis deiscit, si qua cumba aqui solitis vacavit. Me quoque despera cum et ante parvus fuerim, Despera, ut credo. despera, illi qui fueram predire parem posse. Bene, dire posse parem illi qui fura. Bene. Quodiam diu plurima mala patiur, minuitur ingenium meum, et nulla pars vigoris antiqui remanet. Remanetta. Premanet. Si qua tamen tabella sumpsi, ut nunc Sì? quoque. Hoc debet esse nunc, Idrum scusa. dicas, sì? Scripsi, si qua tamen tabella sumpsi. Si quam tabellam sumpsi. Aida. Sed qui dicit hic, fortasse male intellexi. Si qua tabellam Aides tabella sumtae. sum, aida. Ita. Si quam tamen tabellam sumpsi. Ut nunquoque est verba in tuus pedes cogere volvi. Carmina nulla mihi scripta sunt, aut qualia cernis quae digna sint tempore domini sui, et digna loco. Denique, gloria vires haud parvas animo dat, et amor lauris pectora fecunda facit. Olim ego traeber fulgure, sive fulgure. Fulgore. Ida fulgure nominis et famae, dum aura secunda cumbam meam ferebat. Se Bene. gloria non adio bona est, ut etiam his in conditionibus auxilio mi sit, siliciat a nullo omine cognitus esse velim. Anquia carmina primo bene che serunt. Gore non è tan buono adesso. Non dice che avrà avuto un gore sit buono o male. Modo di se non curare de gloria. Ah, è vero, crebam eum dixisse. Non adeo mi est bene nunc ut gloria sit Ah. mi cure. Non idea ta, non adeo valo Ergo, ut de non adeo gloria. gloriam cupia ut. Ita, non adeo curo des cogito de gloria nunc qui assunt alia. Ita. Impediunt cum scogitem cum oscurem de gloria. Ita, bene. Et cur dicit in versu quo versu Quadragesimo. anquia ide quadragesimo tertiodi anquia che serunt primo bene carmina sua cur dicit primo neque primum. Utroque modo possumus dicere. Primum fortasse Paulum Melius est, sed primo, adverbium, Primo tempo, primum, prima idem occasione. significat. Idem prosit Scusa. significat, primum, Bis ne primo. abitibus? Sed est adverbium, non declinatur. Anon. Est verbo, ex verbo, primus, prima, primum. Sed adverbialiter usurpatur, neque declinatur. Ergo primo vidi eum nescio quo vel primum. Di qui dem dicunt esse melius primum, sed idem est. Bene. Ergo, anquia carmina primo bene che serunt scribere suades et ipse meus successus sequar pace vestra Ut sequar, non et sequar. Scribe suade sut sequar. O ut ipse meus come si dicere? ida pace Alloquem vestra suades mi ut sequar, vel suades mi sequi, melius coniunctivo. ida Bene. pace vestra novem sorores liceat dixisse, vos maxima causa estis fugae meae. Dedi consisti prodor. Constiti. Constiti. Sempre dico consisti. Consistere, sono due vocabole. Consistere bene, constiti. Qui non confondo con constitui. Costituire, costituisse, costituire, bene, consistere, constiti. Bene. Sed duo sunt vocabulario. Constiti, est perfectum. Bene. Bene. Manent aduc vicinti versi. Vita vicinti versus plus minus super. Huius carminis. Sed, quodam interroganda? Minime. Perficiamus ergo ultimum carmen, quod dixemus
ad auxorem movium sisse, non è? Ita. Etiam legeramus plusquam dividiam partem, qua vidimus ovidium lauda visse. Ovidiam, idest, uxorem suam, qui non vocabatur ovidia, sed tamen voca vis, lauda visse, eam, lauda visse eam modo quodam immortali, utile dicam, idest carminibus perennis, non è? Ita. Camminibus perpetuis. Et volevam te liquidi Non interrogare, lembrare. non esse ex libro, libro Tristium, se tamen ex libro de quo loque partites creo ex ponto sive ibis Ex epistulis expondit. ita quod continentur in hoc libro spect cum dicit cum homines saluta semper eius vocat plus in osve cognomine neque nomine sive praenomine et curoc facit scisne propter metrum anna exempli gratia cum mitit epistulam ad oratium dicit naso suo profugus mitit tibi flacce salutem. Qui è sic dicebant Quintus Horatius Flaccus Ita, sed Gaius non dicit Iulius Caesar. Ovidius oratium sive Publio quintum. Sed hoc modo facere solebant antiqui. In deste, Quintus Horatius Flaccus, ergo Flaccus, E nomina sic Bate, Marcus dicere. Tullius Cicero, Gaius Iulius Caesar, utebantur sepius, nomen in mente, Publius Vergilius Maro, nisi fallo, non è? Maro. Ita, ita. Ergo, hoc modo sepius distingue bantur, quod hec pars Ah, quod saepe. erat propria, qui agens Iulia multi potrant esse Iuli. Ita, etiam multi quinti, sexti, et. Bene, nunc intelego. Sic mi videtur, aspetta. Sed tamen non multi ovidi, neque Vergili, neque orati. Quid? Quod est nomen secundum. Ida, furtasse saepissime nescio. Cognomina versimiter quia sic distinguebant homines potiusquam nominibus non sepe quia muta tibi dixi est nomen gentis et gente Iulia omnes vocantur Iulius aliquid sicut in familia romana est Iulius etiam Marcus et Quintus habent nomen Iuli in nomine suo. Ergo est praenomen qui mutatur, no, quod mutatur, nomen quod manet idem in tota gente famiglia, ed inde cognomen. Bene, ergo tibi dicam pratenses Carfagneo salutem. Scrivono sempre Dominus Pratensis, Domino Carfanio, salutem dicit. Ita, nos dicimus. Bene. Aspetta. Then. Sicut, ita, Hoc nomen manet volevam idem, interrogare, quod non... semper, semper, fere semper vocor iosias etes, frutasse saepius debeo, aetam sive iten vocari. Sive etiam pretenses. Cur. Ida. Sed nomen est Iosias item pretensis, no? Ita. Sicut mihi Robertus, des nonos sepius ultimur nominibus. Antiqui poterant tutti etiam praenominibus, ed ut videtur Ut cognominibus. videtur fortasse saepissime utuntur nomine et dein fortasse cognomine. Non videntur saepe
Salte mi dite con lei, tu val molto per i tiores, ergo. Sì. Perfetto. Volle le quanto non statura taglia, se talis rebus. Non vero minime, mini plura. Aspetta. Nomen per tenetad gentem, pre nomen per tenebat ad singulum, ad singulus homines, et cognomen, qua, Ergo, solebant ne Romani mente fingere cognomen. Cognomen è mente fingere. Quodam sepe ex vitis corporis aliquius omnis conspectis cognomen deducebatur. Inusum Ah, ergo sum inducebatur, comodo locor. Quid? fuscus sum fortasse es Eita, si visse. fuscus. Ita, sepius cognomini, dicit, sepius cognomen usurpabatur, Ita. quod... Bene, si veti en fesus. Ita. Bene, ergo fortasse ego rebus comunque. familia in vita quotidiana, inter amicus familiaresque, sepius usurpabatur praenomen, sicut Iosia, sicut Gaius. Ah, ergo fortasse possum vocari pratensis Iosias fuscus, sive. Vediamo. Curro pratensis, pratensis est cognomen, Bene. non... Iosias fuscus pratensis. Iosias Bestio. fuscus pratensis. Ego, Fiat. scrivo. Iosias... Iosias iten... fuscus pratensis. Ma vedi che abbiamo smulta nomina. Ida, Bene. sed ite non videtur bene convenire latine, non è? Videtur non esse latinum Sed fortasse ida, commettendo un esse praenomen saepissime est gentis utita dicam, et ergo. nomen est gentis Ah, ergo. nomen patentat gentes sicut Gaius Iulius nomen est Iulius quod pertinent ad gentem Iuliam, ergo omnes ibi vocantur nomine Iuli. E in de Gaius est praenomen, quod in vita quotidiana usurpabatur, et Caesar est cognomen, Ah, quod... bene, ergo fuscus pratensis Iosias. Ida, Fuscus quod pratensis, fuscus es sermone quotidiano, et in es pratensis, et omnes Gentes. infamina nostra nomen Sus pratensum pratenses, ita, ed am. è in Deo sia. Ida. Nescio. Se nolo omni Mavis. nomen meum mutare. Bene abet quod est, quod abet, quod aves. Ita, postumus ne pergere cum ultimo carmine, anque d'Amalia. Non possiamo sperchere. Bene, ergo, ut modo dicebamus, agitur de laudibus, uxoris. Ida. Et per veneramus ad aversum vicesimum sextum, Ida. legatus quod finem, quod manet. Bene.
Ergo, la fortasse me usare i text verso wikisimo quinto in chi prena. Es in chi pizienta tia. Esse bon, bonam facilest. Facilest ubi quod vetet esse remotumst. Et nihil officio nupta corobstet abet. Cum Deus intonuit non se subducere nimbo, id demum Cum spietas. Deus intonuit, quid? Cum Deus intonuit non se subducere Bene. nimbo, id demum spietas id socialis amor. Non Rara male qui. che ti vi mostrare, aspetta. De quodam video qui legit versus, Ah, curvutus bene, mentem quod non. venit. No, qui è mentem venit. Ah, Sì, bene. stavo a dire. Tibi Volevo dire. locutus tibieram tecumera de quodam magistro professore Ida, quid est nomen eius? in German Wilfried Stroh est Escribamus nomen nomen. Germanus Ida. ergo est vir singularis ed est vir doctus vide hic Quid est singular cur. E mirus quibus damir in rebus et vir baal de noctus. Ergo. In quid? In Tibi miti venetur in paginam. nexo. Nexu. Tasse nexus medius. Et ita ad species hoc et ad levam su infra imaginem est Ida. scriptum de Aeneid. Ida ned MP3 file, Ah, bene. MP3 Et hoc file, audiam, nunca. et ibi nisi fallor auditur. Ita. Spectus. Salimo multus que recursat gentis omnes fixi pectore multus guardaque nec placidam empristat cura quiete. Videtur legere pustinus vesicut Ioannes ipse urperc. Hoc moro etiam pustinus fedegit urbergius. Plus minus ve. Plus minus vecum dicit, quod caelum stellas tot abet. Ah, fortasse non, fortasse morque ego, unc. Ego. Ida. Se conatur Servare se, quantitate. servat non modo se, servat quantitates non di Ida, Ida. fine est aliquantulum est ratio aliquantulum dissimilis non è Ida. beata ipsi ultimo et mi magis arridet magis placet Ida, id quod est. ille facit Id neque et mutat comor dicam. Ergo id non mutat. Sic non dicimus abet, se dicimus abet. Et Servat quantitate, sì, brevi est ut diximus unda melodica, non? Ida, sed comor scimus utrum sit breve et longum abet si nullis. Senti gratia hic hoc Dire abuc. sempre divi et impedes versum. Ida, Ida. Exempti gratia habet, nullos quantitates habet, et cum scimus esse longum, sì, breve longum. Sed quod non indicantur quantitates, non significat non esse. In os, cum legimus versus, consideramus quantitates non unius vocabulis, sed quantitates, quasi omnia vocabula sint coniuncte, Ah, sic ergo, non separate, sies sic etiam syllaba separate. clausa es longior. Sì, est syllaba clausa, est longa. Si est vocalis quae sequitur, sempre gratia, quente fin goc, no? Ida, Sic ergo, est, in. ac, quasi sint omnia coniuncta vocabula. Tunc possumus sibi dividere in syllabas. Ida. Impedes in syllabas.
distinguere breves, non modo quantitates vocales breves et longas, syllabus breves, syllabus longas, syllaba clausa, ed est quae desinit per consonantem, e syllaba longa. Bene, il quod volevam scrivere, ille, ergo, cum vidit syllabam clausam ille, solebat lo, aliquantulum longius producere sonum. Bene. Ita, ok, scusa, facis. Ah, bene. Ergo, essam digratia dixite. Esse, bene, non posso dire. Il scriptit etiam documentum quodam latine, non è tibi misi? Documentum scripsit latinei, ubi. Non forse mi si antiolicot nasciutum Aida. septima diversibus Ok, non qui tantem multus menses. abes Nu duc per delevi. legge ileo esplanat qui a ille solebatezia modis musicis termina latina Bene, ornare Hawkins quid picchiamo. quida musicus nomine Novak, Eita. qui Janus Novak, che si fa allora? Qui. Ok, faceva. Iterum tibi mitto, ad cursum tuum mittam. Bene? Aspedef, sunt 4 al 5 pagine. Perfecturus est. Nemini me ti mi sista, Ida, nemineam. sed Sed nunquam avevam tibi per ostenderam. Diu habebam, sed tamen quod credebam librum nunc habeo de versibus, neque crebam utile fuisse, sed tamen nescebam eum explicare cum etiam. Dexplant comodus in intelligendi versus et in hac pagina reziali quam modo di vindicare etiam audire licet comodo ipse legat Ah, bene. versus vengo iam misi ad cursum tuum elettronico Bene, se beh Pergamum ita moreo Verga, legine ita tuum more donet regio, tantum in mentem venit me in venissa ius pagina, magna causa tibi dimisi. Bene. esse bonam facilest ubi quod vetet esse remotum est et nihil officio numpta quod obstet habet. Cum Deus intonuit non se subducere nimbo, id demums pietas id socialis amor. Rara quidem virtus quam non fortuna gubernet, quae maneat stabili cum fugit illa pede. Si Che non è quatamen at stabili, confugiti la pede. Aida, si quatamen pretium sibi virtus ipse petitum, inque parum laetis ardua rebus adest. Ut tempus numeres per saecula nulla tacetur, et loc mirantur, qua patet orbis iter. Aspicis ut longo teneat laudabili saevo, nomen in extinctum penne lopea fides, pen extinctum penne lopea Nomen fides. extinctum Penelopea fines. Ah, penelopea? Credo. Nomen Non debete se extinctum. Penelopea cum propter metrum. Nisi est crux desperationis. No, se do Nisi sit. paea est longo, non? Ae est longus. Ah, Nomen habes ae? extinctum. Ae. Non Ae. habeo. Penelopaea. Habeo Penelopea. Es Ero di nome credo es Penelopea. longo il nomine in extinctum Penelopea fin Penelope no es longum te Aida, quod Penelo longo meis creum brevis quisque vers Pea fin latiri exametri. idet est hoc Bene. est ite Ida. Bene, nomen in extinctum Penelopea fides. Cernis ut ad meti cantetur et ectoris uxor.
ausaque exauquin acens sos ipeas ire rogos. Ut vivat fama conjux Philakeia cuius, illaciam celeri virpe depressit umum. Morte nil opus est pro me, sed amore videque, non ex difficili fama patenda tibista. Nec te crederis, quia non facisist amoneri, vella damus quam vis remige pupis eat. Qui monetut facias, quodiam facis ille monendo, laudate torta tu, comprobat acta sua. E adamus quam vis reming et pupis erat. Qui monetut facias, quodiam facis ille monendo. Laudate torta tu, comprobat acta sua. Bene. Ergo. Priores de duo versus cos legis iam explicueramus, non è? Esse bona fede exemplu facto de dulcibus, non è? Facile est ita virtutem servare cum procula nobis id quod prelicitetur nostram virtutem. Et idem dicito vidis de auxore. Ergo, esse bonam est facile, ubi remotum est quod vetat esse bonam, et nupta nil abet quod officio obset. Bene, quod officium, quod proibeat, quod impediat, ab officio facendo. Cum Deus intonuit? Cum Deus intonuit, tonitrus non è, intonuit, non se subduce nimbo, id demum est pietas, is id socialis amor. Ergo, cum Deus intonuit, quid est pietas, quid est socialis amor? Quid est pietas, quid est socialis amor? Pietas, hoc est socialis amor, hoc est, non se nimbo subducere, cum Deus intonuit. Non se nimbo subducere, non è fuggere, nimbum, non è fuggere tempestate, malam, procellam, cum Deus intonuit. Manere, restare, fidelis in primis. Ec est pietas, dicito videos. Ec hoc est, ec est socialis amor. Rara quidem virtus, quam non fortuna gubernet, quae maniat stabili fede cum fugitilla. Virtus est rara, quae virtus, non loquitur nunc de virtute, se dicit de generibus virtutum, se dicit, rara est virtus quae non gubernetur a fortuna. Est fortuna multa potest. Etiam virtutem, quia cum fortuna fit adversa, virtus evanescit, ergo erat virtus quodam modo simulata, non erat vera Ah, virtus. sed aeques Ergo. vera virtus atque rara quod tamen non gubernatur fortuna et Ergo est rara, quae maneat stabili pede, cum fugit fortuna. Ergo cum facile esse vari virtutem, ita. fortuna est instabilis. Ita, ergo, Sicuriam cum dissimum. fortuna est secunda propitia, etiam virtus manet stabili pede. Sed cum fortuna fit adversa, virtus quoque, e fuggere videtur se penumero. Non è? Ida. Ergo, non est stabilis. Ida. Recomandat stabili cum fugit illa pede. Bene. Si qua tamen pretium sibi virtus ipsa petitum, in quae parum letis ardua rebus sadest, un tempus num. Bene. Si qua, quid? Si qua tamen. Tamen pretium Virtus est subiectum. quid? Ah, Virtus est ergo subiectum. si qua virtus. Sibi ipsa, sit sibi pretium petitum. Nes pretium virtutis, premium virtutis, es ipsa virtus.
Bene. Non extrinsecus invenitur, sed ipsa virtus est praesium sui et pretium sui ipsius. Ergo, virtus ipsa sit pretium petitum sibi, et ardua virtus adest, quibus in rebus. Light is in rebus. Eita, e cave, est aliquid adverbium quod mutat omnium sensum. Ides et parum laetis. Parum letis rebus ergo ardua fortis in rebus adversis, in rebus parum letis, rebus parum res parum letis sunt difficultates, sunt res adverse, non è? Ita. Ergo, si qua tamen pretium sibi vitus ipsa petitum, in quo parum letis ardua rebus adest, ut tempus numeris, quam vis numeres tempora, saecula, per annos, per saecula nulla tacetur. Ut loca mirantur qua patet orbis iter. Ergo. Ut tempus numeres, tempus, udiximus, saecula, annos, per saecula nulla tacetur. Non tacetur, est virtus immortalis. Ita. Est virtus pura, vera. Et ut loca numeres mirantur qua patet orbis iter. Mirantur qua patet motus per locum orbis iter. Mirantur eam ubique, tia dicam. Quamquam i versus sunt alquantum intricati. Sed ut tempus numere per saecula nulla tacetur, per nulla saecula tacetur, illa virtus, ut loca numeres, qua patet, iter orbis mirantur. Qua, sicut quo est mos ad locum, qua est motus per locum. Bene. Mirantur qua patet iter orbis. Ita. Aspici sunt longo teneat laudabilis evo nomen in extinctum Penelopea fides. Quis fuit Penelopes? Penelope fuit uxor Odissei, Ulixis, non Ebbene, Grecus e non quid Grecus non fecit? sub. E quid fecit? Non est Grecus, sed est Ateniensis. Quid fecit? Ida. Quid Ida. fecit Penelopes? Cisne? Sed multa tamen feci, quod. Ah, multa fecit. Ida, Sed sed. Ida. illa amabat virum suum. Eunque spectavit Dio. Ida, iam multos annos furdasse, usquam onde Vigint. quem annos eum expectavit. Vigint annos spectavit. Sanctem scriptam plusquam decem, quod Decem da quod sanus etiam. pugnavit. Nunc tibi dico cur sint viginti. Decem Ita. annos Ulixes pugnavit. Ita. Sub Troiae manibus. Decem annum, iactatus est fluctibus. Ide quod fuit Ergo. nimi superbus. Iactatus est varis de causis. Fuit Grecus superbus qui semper gloriam maiorem cupit, etiam si non es, si non prodes. Nisi iactatus esset, Homerus non scripsisset. Odusiam ergo iactatus est ut Homerus scriberet. Scribisse, ec est la explicatio, ex sempre grazie. Ida, sed etiam potes scribere de Odisseo, de fortasse iam scribis Nisi Deo in. in decem annos peregrinatus esset, quid narravisset Homerus? Ida, Ergo, aspicis, quid hoc dicturus eram. Penelopes non lebat duci in matrimonium ab iris, qui eam cupiebant. Ergo texebat, come dicitur, telum, tela? ida, Est ida. telum Et singulis teniam? noctibus solebat cum. Ida, solebat Ita texere, telam, ita? et qui, comoro fuit fabula, cum primum fecit finem. Die interdiu
Texeivat, ita, cum fecis et finem texendi, eligendus erat novus maritus. Ah, Ecco, senza illa. per solebat. Ita, interdiu texe solevat noctu vero, come dici tu, rock contrarium quam texere imo, Ida, in texeres. destruevat Ida, opus est solebat. So, ita, quod die il interdiu comprimo surgeret, texerat. it non facit ten tempore Come noctum dici tu, non distrae. Rock? Aspetta, ignoro vocabolum latinum. Pensi che fondaste in texere. Se no, credo Justinus aspetta. Fuscus Pratensis. Vediamo sutrum, ne sutrum inventurus in maliquid. Solvebat. Quod factum, quod texat, quod factum est infectum reddere. Vot solvebat, quisci. Aspetta. Si inveniamo in texere. Se in texere non ho significato. Un Exit sed o vocabulum. mente pensile. Itas, exit vocabulum. Vediamo. Quindi, catic. Dissuere. Comunque, suere, non essere vera idemat Ida, ida. quem. Texere. Dissuere tamen videtur esse contrarium. Scindebat fortasse. Ora, verbum... Exit verbum anglicum? Ad hoc dicendum? Sed in Odisseo solebat dicere aliquid sicut hoc. Aliquid sicut hoc. Ida, quod fecerat infectum redebat. Quid? Esecutio. Quod. Andiamo su come inter. Dio fecer. Quid fecerat infectum redebat? Aliquid Quod inter Dio finem. fecerat nocte infectum. Bene. Ida. Interdicamus. Bene, ergo illa est, bene, femina, hoc verisimilor facevat, et qui dicit Covidius, aspicis, ut. Ergo Ovidia etiam hoc facit donec Non Ovidius loquitur de telis texendis, loquitur de Penelopea fide, de fide Penelopes. Ergo, aspicis ut, long tenet ad abliseo nomen in estinque, aspicis ut Penelopea fides, quia fuit fidelis, non è? Penelopes. Ida. Fuit fidelis. Aspicis ut laudabilis illa teneat quid nomen in extinctum longo evo. Nomen in extinctum est? Aida. Ides Nomen domini mortali. ita, Semper fam, ita, mutat. nomen immortale, famam perpetuam, non è? Ida. Longo evo, in extinctum, contrarium atque extinctum, non è? Ida. Extinctum, in extinctum. Bene. Furtas Nomen in etiam extinctum. ovius cur tot mala patitur etiam propter Ut desiderium. fides Penelopes Non celebretur sed laudem. propter desiderium atque come redicam invenit modos quo Feliciorem esse possit, sed tamen ergo incipit etiam texere. Felicior esse possit. Ita, fortasse, fortasse. Quod Sed, desperationis causa. ita, ita, benedicitur.
Speranza, disperazione. Alicum ad E cosa desperazione le va ultra. fam comune di cam etiam texere quod non vi detto multipori texere non solente ed sed scis nei di quod texebam No. Non sum fuit vates neque magus. ida sed fuit comune di cam locus ubi manubrista ponitor et ridebat homines quod dix ebante quid Dicevano. texere con aris sia aita locum ubi ponam manubalista Io sia Arachnus. quid Come est si dice arachnus Fabulam de Arachne? Narratura bo video. C'è in un po' di favoris risolto. solis Etim fa ita et ivi quoque. aita Fabulam vidi le potresti leggere uius femine. Mio spuelle. etiam primum de Callisto. Si deo, si io si e deus voluerint. Sed ergo, laudatur hic ut patet fides Penelopis, Penelopes, esimiter. Cernis ut admeti cantetur et Hectori succor. Aus aquina census i fia sire rogos. Cernis ut cantetur uxor Hectoris, de qua scimus, non? Aliquid legimus et samim Roma aeterna, et Andromache evocabatur, uxor Hectoris, et de uxore admeti, qui noluit super esse marito mortuo, et mortem sibi dedit, mortem sibi Aita hoc concibit. legi in academia fuit sed tamen fuit librum cum multissima ginibus ergo aude difficile fuit cum primum idem ut credo maritus mortus est quodam bestia non è et cum vidit No, confunderis Andromade, Andromada. Ma uxor loquimur de quo loquimur. Uxor Hectoris vocabatur Andromache. Ida. Ottimo. Andromache. Agnosis vocabula greca non è Andromache. Non se iam semper audio Hector et Andromache. Ida. Deinde fortatur siloquis de mostro marino loqueris de Andromeda. Brevera. Illa a mostro marino, Non in se loquor perfectura re. erat, et servata est aperse, no? E qua. Nonium certus sum comor mortus sit vir, sed Deinde la fuit famulus evadne. tamen credebam virum sibi etiam fortasse nunc fuit femina. Sed bene, quidam mortus es, nescio comoro, sed Vida turgida. etiam convivit maritus sive uxor. Convivit corpus mortum. Se interfecit. Uxor admeti, in rogos se precipitavit, vide? Aus aquina censeo sire Se rogos. nemini se ense Ense. ida Fortasse loqueris in fatto de. Aspetta, de. Nucitelle. De Adone. Adone. In Bene, perfetto Arachne, qui. Andromache, Andromeda, Adone, semper Ariadna. Sediles vies puer. Quid? No, sed Es non si puer? interfecit. Venus amavat Adonem, sed illan se non interfecit. Ergo fortasse loqueris de no, nequilla se interfecit. No, no. Nescio de qualo quaris. Ita. Ita quia. Onest. Se certamente non lo chiedete a Marianne. No, non è neque de Alcesti, loqueris Alcesti. Ita. Illa marit se morto est loco mariti. Neque admeti. Sed quia elegit hoc. Cioè, si sono messi sempre per litteram. Ah.
Nesho de qua localis fortuna se ci ne quel meme di nome non si mi interessa. Forda se è Clytemnestra. Bene, se de essa la fabula quaedam io sia pretensino per confecta come fitta ida Gebam io quid non ho meme isi di favor que ovidi atque quidam se ense se imperfecit. imperfecit ense atque propter mortem cum dicitur hoc. Coniugitur, cisne, coniugis, propter Ita spon ita coniugis medius ida, ergo se sed verbo intervenit spondere spondisse propter sponsum coniugis mortem. doloris causa Pluris causa. Etiam si furtasse et in caelo cum ea eset. Non memini. Ah, bene. Bene, ad prossima Sed scuola videbo. No, investigavi. ocano investigabo et tui Investigavi, muserabo se librum. mi dices. Ita. Se nomen Te fortasse. non li oblivis citomam et ego tibi insidias parituros. Totus timeo, iam tibi dixit. Canis, bene, un medica detur detector succor, rosaque in Sed revera accensus i fia fieros. De bene, agitur de maximis. aqua. Si sunt calores curnon. Id sed etiam non dicam utrum sit magna copia aquae sed tamen Sinisi est nimis frigida. non sed tantum moro come le dicam debeo invenire mea sententia omnes habent aliquid quod bene, aliquid, come lo diciamo, partem debilem, udita diciamo, et pars debilis tuus es Acqua. natan ita aqua. Ergo. Ita quod natare ita nescio. Bene, non omnia omnibus, sarebbe di Bixit. Ita. Etiam ego partem debilem abilo, sed partem debilem. Frigola fortasse. Non Bene. te frigula. Omnes frigula. Sunt qui magi, sunt qui minus. Ego magiste. Rustigare Totem similiter scio me ominos. magiste. Ita. Convivas in locis calidioribus. Sede, qui dicit, troviamo ad Ovidium. Laudatur fides Penelope, Penelopes, Andromache, e Wadnes, et ut vivat sunt femine, sunt hic est index feminarum, quae in notu erunt ob suas virtutes, per septimo fidem. Ut vivat pama coniux filiacea, filiacea, cuius ilia cancelli revirpede pressi tumum? Bene. Cenis ut cantetur, cenis ut vivat, quare fama, quis coniux filiacea, id esse laodamia, ut videtur, cuius vir, pede celere, celeri, pressit iliacam umum, esprimus miles grecus, qui interfecitur cum trigisset iliacam umum id est solum Troianum et hoc predictum erat ab oraculo utile primus pervenisset predictum erat ab oraculum eum primum perventurum esse ad urbem illam capiendam et etiam primum moriturum esse si valius fuisse et uxor quae valde maritum summam abat se mortem sibi conscivit illa quoque portasse de ad ac lo quae baris non credo. Sed loque barre de coniuge quolam Sunt coniuges, et laudamia et femini protesi.
Vocantur laudamia et protesi laus. Non bene se da lì quanto non bemini bemini macchine. Penelli quoque sunt E coniugi. forse il crevetiam bestia coniux alterna catus. Ut credo bestia. Ah, non. Iam, nunc memini fabulam. Memini quod cum legebam sunt quaedam fabula in cuibus multum dolere solumus, salte mego, sigut fabula cum Teseo et Arianna. Non mi placet cum Teseo subditus est, modo omnia corrigere in fabulis, hoc modo significatur Quindi est non bona obbligo se fabula. le consulto de servit Ariadna. Non occorre, de vellis atris, oblitus est Idem, idem, de patre. ergo et pater mortem sibi Conscrivit. conscivit, atque volo omnia mutare in fabula, volo dicere, volo eficere ut Tessius recordatur ida, ogmodo significat esse bonam fabulam. Sed in aquabula fuit Ed eindem commodo vocas mare illud, non Egeum, sed Mare mutatum servatum est alias mea. nomen. Ah, mare servatum est, mare Iosianum, va bene. Idem, sed amen in aquabula ut credo malitus sive uxor non iam recorrer aberrat, atque unus ex iis gerebat tunicam quandam, atque Leo coniugem nescuturum sit uxor. Ah, nunc memini. Ida Leo eum Ita, ed cognami. est san, ed est interfe... Ita, bene, Sed non ille credit nunc... intervecit quid No, Leo non quasi. interfecit, sed vir venit partem vestis, frustum vestis, Ida. crede et credens coniugem est interfectam. Vel Interfecit. interfectum, Ed non encum memini pronunciare. coniunx vidit virum Ida, interfectum ita, sempre se in interfecit. multe corridor. Et cum Ita, sed qui rogant sunt ultra. illi duo? Qui sunt, aspetta. Ego quoque novi ac fabulam. Espulcra fabula. Sepulcra et foida eure. Nunc memini. Non è il mio nome. Non è facile dirlo. Data. Ad omnes, omnia nomina incipiunt cum a. Novi, anche fabulam. Sed comodo cantare li duo. Non piramus et disbes, neque baucis et Philemon, neque... non memini. Sed memini fabula. Potesse venire in mente, mio sia, qui ti vi dica. Perficiamus. Quid ergo dicit, Ovidius? Morte nihilopus est pro me, sed amore fideque. Non ex difficili fama petenda tibi est. Ergo mi, quia, loquitur de feminis, que omnes femine morto esunt, de quibus locutus est, Ovidius, ergo dicit, nihil opus est pro me morte, non postulo, mortem non postulo ut moriari, sut mi demonstres, te castam fidelem quaesse. Morte nihil opus est pro me, sed amore et fide. Quid opus est cum ablativo. Bene, ergo opus est fide et amore. Et fama unde est petenda, uxori? Aspetta, ex difficile. Non ex difficili Bene, ablativos. tibi fama tibi petenda est non ex difficile. Ergo Difficili, ergo non difficile. ex difficili re. Ita.
Ablativus. Nec te credideris, quia non facis ista moneri. Vela damus, quam vis remige puppis eat. Nec te credideris, non li credere. Nec credideris, ne obitus ist, non li oblivisci. Nec credideris, non li credere. Te ista moneri. Quia non facis, non li credere me te monere deis rebus, quae non facis, quas non facis, quia aliter facis, non hoc dico quia aliter facis, sed vela damus, quam vis pupis, ides navis, eat remis, remix remigis, est, qui remigat. Capito. Remigare, no? Remex, remigis. Qui remis agit. No, emergo remex remigis, remus agit. Remex agit. Ergo, non li credere me te monere quia aliter te geris, quia male succor. Immo vela damus, quamquam iam navis remis pellitur. Ergo, navis quae remis agitur, est navis quae navigat, non è? Si Zita. vero vela damus, vel celerius navigat, Ida. ea navis, quia etiam vi ventis, venti, pellitur, agitur, melius. Ida. Ergo, vela damus quam vis remice pupis eat, qui monetut facias, quod iam facis, ille monendo laudat, et ortatu suo comprobat acta. Ergo, qui monetut facias, qui ho videos monet, ut uxor facias, ergo, qui monetut facias, quid facit? Ile monendo suo, No. non ho Qui portato suo, monet, vabbè. si quis monet aliquem, ut faciat aliquid quodiam facit. Exempli gratia magistra, monet discipulum ut studiat. Tille iam est bonus discipulus quia studet, ille quidem magister Guardate. monendo laudat, e odem tempore, Ai. quo monet laudat quia iam discipulus studet, et comprobat acta, ed est probat, comprobat acta discipuli suo ortatu, ortari suo ortatu. Ergo magister comprobat, confirmat discipulum bene se gerere. Idem, quod dixi de magistro et de discipulo, dicendum est de marito et uxore, de Ovidio et de eius uxore. Eh? Ita. Ergo Ovidius ec dicit, non ad uxore reprendendam, nullo modo, sed ad eius, ad eam laudandam, ortatu et monito, et monitis. Et Ita. etiam exemplis, ut vides. Ut vides ex re ex in fabulis sumptis. Et Bene. finis. Plaudite, ut dicebant in coma edis. Dubia, aliquid quod non intellexisti? Io sia? In toto libro. Ita, fruta se adi Fatemi quod noc ultimo carmine. ulcere non ne assun clara. Quid de hoc ultimo carmine? Placuit, displicuit, quid Sacri. spectabas? Espulcrum. Omnia sunt pulchra, sed carmen pulchrius mea sententiae est quam ali. Quid ex omnibus carminibus putavisti pessimum fuisse? Ah, pessimo. Vorasse minus. Itam, iam Minus scievam te hoc pulchrum. dictorum minus pulchrum, quod non tibi facet judicio suo Difficile di laetere scripta ovidi. è difficile Se dictum. Carmen detiri un po'. Assedetti un po' quid pruter. Se non narravit commodo fierent, Ita, sedetti un po' io non quid fi. pro comoro descripsit multus alior hominum. Dicere non visa.
No, non... Alia, Alice de causis placet, difficile dicto, ad uxores sunt pulcra. Fuit illud Carmen quo fortasso videos, nunc non memni numerum, sed quo nimis blanditur Augusto, fortasso nimis, Ita. non memni nunc numerum, sed Satis Soli imperfectus. Augustus nimis laudibus, nimis multis laudibus, ergo hoc minus placuit. Sed est humanum, id est omnia quae narrant, fortasse non vera, sed verisimilia sine dubio sunt. Ita, ego volo scrivere proximam fabulam ili crea, ili core Il certamini, dativus, ita illo certamen, certamini ad illud certamen. ita abilud certamen fortasse L'anno prossimo, quando grandizione erite? l'anno prossimo se fortasse de sediam cogito Certo. fortasse erite blanditione se nulla buona consiglia a voi. Niente, de blandiendo. Andiamo. Fortasse blandizio, blandizione, scusa, dici tu, Purtroppo scusa. se iam tibi multa in veniti in mente. Sì. De blandiendo? Ida. Ma E pure fortasse fuit pavo iscarminibus multa legimus de blandiendo. Ida, se tamen non sicur fabula faeteria, fortasse pavo dicit omnes pulcherimus esse, atque Ah, iterum de bestis, ergo. Iterum Fortasse, fortasse etiam derebus etiam quae non vivunt. Qua non vivo un des arbores lapides. Arbores Eita, etiam de... mons portur ebat Mos. et nascitur iculus mos. Eita, mos, eita. Ida, et Montes fuitum Arcturius aliquis nascitur ridiculus mus. ida maxima expectatio alipizzica Eita, docta. in omnes fuit, eita. Ida. Arcturius nascitur ridiculus mus. Eita, le vidimus. Ratios ni si parla. Ida. Ita. Plane memini. Sed, ok, sta. Ergo, ad proximum scholam perficias paraphrasim, ad mercuriem, et cogita etiam de Carmine, cuius paraphrasim uterque nostrum scribet, tu eliges, et incipiemus. Incipiemus, non incipiemus, scriviamo legimus aliquidex, Ida. metamorphosis, non. Se del lecturi sumus qua da Malia, fortasse iam scis, alio quinti Nescio. bimito. Ida omnia de tristia, cum ridicam, in hoc parte auri, Auri? continuiam. Non intellexi, nec parte auri, aurum? Ida, udiximus Romanus sapientiam et om Ah, ac scientiam parte auris, ida hac auris. paute aida auris in nos Ego intellexi, auri, aurum? ida in illa Go. parte Ita. Et, aspetta, audi abio. Ah, ix erbavit, ibi dicam tantum, quod legemus, Mercuri diem, si viscire. Aspetta, e questo. Per venim, suc, predetta occasione. Hinc bene. incipiemus. Hinc incipiemus. Sed videbis te facile intellecturum omnia. Non è frutta se non è un'unica. Fere omnia, nisi omnia, fere omnia. Fortasse interdum est unum et alterum vocabulum Les ignotum, facidius quam sed tristia. metamorphoses non iam legimus quadringentos versus. Interdum sunt vocabula.
Ignota, sì, Ita, dunque, hai se le tamen unche parte taitalo descript. icaro, fuit facilimum. Eita, difficoltà se interdum sunt non ob lingua mipsam, sed Ita, sem interdum tefias propter solet, vocabula, desipere solet. propter vocabula interdum rariora, quibus utitur ad pulcre describendam metamorfosim fortasse. Metamorfosim, verisimeter. Si Accusativo. metamorfosi in. Metamorfosi in ita, in Grecia. Sed non è difficile, ecco, gli amici, avevo. Librum. Et est sic incipit. Primus amor febi Daphne Peneia, quem non forse ignara dedit, sed seva cupidinis ira. Nelius sunc nuper victo serpente superbus viderat adducto flanctem cornua nervo. Quidque tibi nascive puer cum fortibus armis dixerat, ista decent humeros gestamina nostros. Qui Ita, dare certa di cui fere, dare devi humeros interrogare mus volevam, hosti. fuit etiam per fere per feci Carmen idud Carmen orati Oh, ec narrati, ec fabula cumulo convertunt humus. volo nunc addere ad notationes Carmini quid icules tu ne quaesieris scire nefas. Sed tamen est difficile explicare numeri Babiloni et cumulo hoc explicam scio quid sit sunt ille homines qui Forza. sors Di tutto source plus minus, beh. Quamquam non idem, possum est. ite rego scrivam Numeri quo Babiloni. Hoc est modo facile, se numeri Babiloni est. Ad notatio fortasse scribenda. Qua espices quid sint. ita. Numeri Babiloni. Et Alicum etiam modo dicitor, sebbene ubi potet dicit cogitare. sapias vina liques et spatio brevis bem longam reseces. Cum quid significatic liques et resecare? Non es resecare. Eta? Vina liques, id est ponere vinam per instrumentum ut non sint parvae particulae, nescio. Sed tu quibus vocabulis uteris omnia? Scrivam in margine numeri Babiloni, Pumex, quelle Saxum, si No, vede. hoc intellego, sed... ad explicar ad nova explicanda quibus vocabulis utilis omnia quae usurpas quae inveniuntur in familia romana et Roma eterna. Omnia quae non inveniuntur in Roma eterna et familia. Ita, non dico a explicis explica Ita, somnia quae omnia quae non inveniuntur in. Ita. Et et resecare inveniantur in Roma eterna. omnibus verbis explicas uteris quae apparent in familia romana et Roma eterna. Ita, ita. Ergo, Intellego. et debeo habere liquere, nescio? Resecare, fortasse Liquere, ita, resecare liquere, Roma liquidus. eterna, non è? Resecare. Ida. Ita, secare est satine dubio, fortasse etiam resecare. Secare vel re spatium secare et intellegitur, non è? Ergo quenunque sapias bene sis sapiens sapias Ida, vina ah, liques sapere, vi ed sapere qui adesso artem sapiens di questi come ho che spiegam neschio vina non è sumas sed vina liquere est liquidum esse ergo come dicito rock mi Quida nasciutrum momines dicunt miscere. hoc vocabulum anglicae omnino esse sumere
partes uvae frutas ex vino quod ut placide bibere possimus. Ita. Ida. Sicut cum solomus parare sicum ridicatur latine, dicitur limonata italica. Ita, no, intellego. Ita etiam sumimus Sed... interrum hoc rebam significare se fordasse non. No, ok, se mi interessa significa, sed... Vocabula è... Se No, io... cum rodicam sum tollere Colare, mi audis? collare Se cola, ita per colare. sed hoc fordasse non es una difficoltà vidimus ne hoc in No, non credo. Nesciutrum stillare. Concitando mest. Non è facile. Ida, o non è Per sbagliato. planare. Sed habes tempus, non li sollecitare. Ida, se ne scrivo utrum solus hoc facere posse. Bene, numeri Babyloni es, id es Non so. eravamo ste expectat qui ad eum. Ida, ida, Vedi. bene, ida. No, sed non è facile Carmen, ides, non è difficile neque facile stamen esplanare id Carmenis. Ida. Ergo, aliquantum cogitando mest et opus est tempore. Non si addita, Bene, non fitum ergo, tempore spunctum. ti vedevo lunedì, Opus est eh? patientia. Mercuridì è. A Odiest mercoledì. lunedì es. Ida. Ida. Bene. Lunedì, mercoledì è ora non Bene, apute. te mercoledì vedevo. Ottime. Ed, Dica. pares quantime? Vale tu cuoque con Ares scrive paraphrasim. Ida, Bene? ne dum legemus metamorphoses it Ad prefacit alis Christium rotor, ita. ida. Bene, Bene? ergo Grazie. valeas Dio quantime. sia. Vale come finito cuoque. Vale.